بسم الله الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Roduuwu, hiittooti Ramadaanu? Ramadaanenke taqabbaye ikkaha Allah assonke yaanni tenne sa'utera fadaa'ilu Ramadaane shiimu la'ne sa'noommonka nebber. Techo qolle hanni shiima daqiiqa calla mubxilaatu siyaam, Ramadaane hunaarichi maati yaannohunni hanni shiimunni kikkinso. Konni albaannino roduuwinke ulamaootu giddo lowohunni Ramadaana hunannoricho worte sa'inonka nebber. Ramadaana hunannorichi lamu garinniiti Ramadaanu ba''ara dandaanno. Hakkuno maati tiniro roduuwa'ya, mitte doogo jimaa'ete yinannirichi woyim sexual intercourse yinannirichi, minaanninna minaama xaadooshshe assituro. Xaadooshshe yaa simmeetensa arakka'ara assita godo'le godo'lituro Ramadaanisi hiikkanno ba''anno mitte doogo. Mitte dagmo itiha ikkiro, agiha ikkiro Ramadaanisi ba''anno yaa. Hakkurano فذكر الله تعالى في هذه الآية الكريمة, Allah subhanahu wa ta'ala Qur'aanisi giddo coyi'ranni mayaanno yitiniha ikkiro, فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم خيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. Allah subhanahu wa ta'ala ma yannaraati seennu ledo xaandayihu, ma yannaraati intayihu, tenne Qur'aanisi giddo giltse asse worino yaa tashaamma''akki qaalinni. Fal'aana baashiruhunna, xa kayinni mini'ne ama ledono xaadde yaa Allah subhanahu wa ta'ala. Konni albaanni Ramadaanu giddo hashshano ikko barra meyaate ledo dixaaddaanka nebbera. Xaadu hashshano barrano meyaate ledo xaadooshshe diassitaanka nebbera. Awwalal isilaam majammaru yannara sahaaba qarrantu, ikkitaata hooggu. Hatte yannara Allah subhanahu wa ta'ala Qur'aane dirrisinsa yaa majammaru yannara Ramadaanu giddo hashshano ikko barrano meyaate ledo dixaandayanka nebber. Hakku gedensaanni Allah subhanahu wa ta'ala Qur'aane dirrise, sahaba qarrantu, hashshano yorte hoogga, barra soomaho, hashsha dagmo ittaa heedhe meyaate ledo dixaaddaya. Hatteensa Allah subhanahu wa ta'ala giddonsata afe Qur'aanu ayaate dirrisi. Alba ki'nene hoolantinehonka nebbere, fal'aana baashiruhunna, xa kayinni bee hagiirsiissensa, xaadde mini'ne amaa ledo. Wabtagu maa kataballahu lakum, Allaha ki'nera wossanino'nericho, ooso lawaa hasidhinayiha ikkir, xaadooshshe lawa hasi xaadde yee Allah subhanahu wa ta'ala Qur'aanisi giddo cooriya. Seekkitine macciishshe. Maa kataballahu lakum, mootichu wossanino'ne woy ki'nera xaafino'nehunni.